mahita. Dami ni di batanan sumurun siyan saluhu na roha, ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Hata ni di bata di hita ima na tersurat di buku Efesus bidu 2 mamukka mesian ayat 10 sada 1 ayat 22 tangyo kamu hata ni di bata. Di pasada saluhut di bagasan Kristus. Di bahini hamu si pilibihuhian na targuar na so personaton di guar akana somal di dok personaton na pinantupan ni tangan ni sibukhi ingut hamuma dan perjabar di Kristus samu ujui di balini harajaun Israel do hamu jaradang taruli di akka parpadanan baga-baga. Suada sihirimu jala suada di bata di hamu di tanah on. Allah yang gunain di bagasan Kristus Yesus do hamu. Jala daupi hamu na julu gabi di pajono muda ni Kristus do hamu nuain. Ai ibana do pardamiata dung di pasada na duei jala di tangi dorpi parholangi ima hamu suoni. Di bagasa daging na do di loha ibana patiki ima akatona do aturan asa ditoppa di bagasa diri na duai gabi sada jol manay baru pajongjong dame jara di padinggad do na duai di bagasa daging na sasada itu di bata binahin ni silangi ay di sido di pusa ibana hamusoni. Dungi Roma ibana mamaritahu dame di hamu akkana daw. Dame nang diakka na donok. Ay marhiti ibana adong do dalan manobot amay. Dihita na dua ragami di bagasan sadatodi. Asadada be akka pesolat manapangisuham. Akka donga sahara jaun rapon akka nabadiyado. Jaladongan sabagas di bata. Ay di pauliuli do hamu di atas ucahan ni akka apostel do panurirang. Kristus Yesus di batu parsuisu hidisi. Di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jalala magada. Gabi corona badia di bagasan Tuhaning. Di bagasan ibana do nakamurap di paudiuli gabi parmianan di bata di bagasan todi ima sahana di hamuna do nga saha porsiao di bagasan Yesus Kristus tema ni mingguta sadarion ima hasadaon dohot hadameon di bagasan Tuhani. Sudedo kita jolma makalomohon hasadaon hadameon dohot kebersamaan. Hidup bana sadido kalak bata tepak nado tajomna rimnitahi do guguna. Molo didok rupani di hati Indonesia bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Asa siapa dohani nanaing berengota habal gaun doh dampak ni hasadaun nang dame di tonga-tonga ni jolmai. Asa nani sosohon ni si Paulus tuhuria Efesus. Didok asa sada asa mardame asa totong unang adongbe. Tembok pemisah unang adongbe nama kilala ubadian unang adongbe didasida ima kelompok-kelompok hidup benda dia sosohon si Paulus ma huria Efesus na parjuli ala saya dong dope pakai lalaan ni halak Yahudi tuakka naso Yahudi ima nabuy mabay kuriay gabi adong parbulat-bulaton. Siala adong pagkalalaan. Molo halak Yahudi jonok tuli bata.
alai molo di luar ni Yahudi ba dauma syadde bapa odo nabi dereng ni si Paulus salah satu mabain huriai gabe adong para singa-singa alai yang takas arahonon ni turpukon ima taringo tu hasadaun na dipadame di bagasan Kristus di bagasan Tuhani jalan abui tapabagas songon nang di hatahon si Paulus di sada Korintus 12 ima hasadaun songon pamatang ni Kristus manang kesatuan sebagai tubuh Kristus asama sayunedo molo taida dampak manang habal gaun ni hasadauni hidup benata ida di bagasa turpu tahun ay di bagasa daging di loha ibana do patiki aso nangadong be na say makilala ala ni patiki ala ni aturani jala ala ni naong ima na diulako patiki gabe makilala ujono tu di bata alai jala di padinggad do ima nakeng di bagasan de bata ala ni silang ni Kristusi asama say tabudo molo taida turpuko sa tema ni minggutta sadaryo ia sa tema ni minggutay ima na mangajari kita bohama kita madok hasadaun manang hadameon di bagasan Tuhani sada kita di keluarga sada kita di bagasa kuria sada nang di Portibion di bagasan dame nang di bagasan Tuhani ima nanaing berengota dia makadongan na perjulu nama semenarik molo taida ima patuduhon hasadaota di bagasan Tuhani ima marhite asa dang hasadao secara organisatoris nanang dokonon alai hasadao didamei do dipisi do dimisi asa hasadao nya kana porsei dang asa ikon sadama gabi sudi mahita gabi hakabipi daong alai nanay dokonon na dipisi nanay pasauton harajau ni dibata di tonga-tonga ni Portibion asa didok di bagasa tubuhi dang be si pelebi gubi hamu dang be alani parsunato be hamu alai imana kaningani songon na taida nang parjabar asa pisi doho misi ni debatando nang gabi sada di tonga-tonga ni Portibion nampe berbeda-beda gereja nampe berbeda-beda padapotan na paruahon na indohonon na ima hasadaon do dame di bagasan Tuhani songon na takas taida say somal ima di gobarho songon pamatang manang tuho pamatang ni Cholmay taida do pamatang ni Cholmay songon na di sada Korintus 12 berbeda-beda do dang pala potarangok kubipung sini ganup sada-sada pamatangi alai taida di iman nakengan di topa de bata marmacam-macam do berbeda-beda do pamatangi alai sada iman nakengan tujuan do pisina sada do iman naing berengota asa di pamatangi dia me taruli jara songonido nang hita akan tinoppa ni de bata di topa hita maragam latar belakang marmacam rupa marmacam nang ekonomi marmacam nang latar belakang tam dialai di perbedaani nanang itaida si ima asa dan pakeo ta perbedaani lahu gabi curang memisahkan manang parwarwahon alai asa unang adok kita marsak molo pedong nakariting adong na lurus obukna andong na botar adong na birong alai ikon justru di sida berengota ima habal gaun manang pasu-pasu karunia ni dewata na nilihon na tuhitaw dang sada bentuk ni Jolme dang sada wajah ni Jolme alai
maragam-ragam asa tung masay idot tadu disi ima hinaudi ni para singani nabui gabi saling menutupi do saling mabuan akalas ni roha. Namangi molo taida di baga sa tema ni minggu taon hasadaw do hadamion di baga santukani ima unang tapake para singani mabek kita sirang manang mabek kita padaw-daw alai iko pakyot taro dia makadongan nampe na suljahudi do junani nang di luar ni sukuta di luar ni margatan alai pakyot tama para singani ima na saling melengkapi, na saling membutuhkan. Ido na taida nang dihibir sapului asa totok mahamu masyatoan tada holong ni roha ikon na saling masyatoan, saling bergantung, saling memberi dan saling menerima. Allah kita ditoppa de bata songon makhluk sosial. Makhluk ima nasarupa doho debata dang homo-homo ni lupus dang laho masyalangan alai ikon nagabe saling menerima, saling memberi, saling melengkapi dan saling ketergantungan di antara yang satu songon makhluk sosial songon makhluk ima nabui hita masyurupan madai makilalahon. Idurama lo masay bagas do molo tapauli songon nanidok ni Bunda Teresa. Jangan ada satu orang pun pergi dengan kecewa dari hadapan saya. Aku ada bila Anda ada. Aku tidak ada bila Anda tidak ada. Lapatanna disi imanakani asa berengota do perbedaani dan mabe jurang alai perbedaani berengot tama asa masyurupan masih tugu-tugu di akka hahurangan alai pakyot tama akka halobiata ni manakangani mangacari dan gabi cangi roha dan bahenot taima akka halobiatai mabain asa gabi tersingkir halak jala songoni nang akka hahurangan peng dan gabi menderita dan gabi meila alai di sima nakalingani idot tarpani asalam bagas betul-betul dia main ikon boy di bagasan hadamion molo taida memang di partikian ni jamanon molo taida memang di jamanon nama semol jolma noaing nagabi saling memberi na saling masyurupan alalam taida keeguan ni jolmai individualis ni jolmai gabe taida do hidup ketergantungan ni maul ala masai gudang halak noaing gabi madabu tu kesombongan rohani boy do songonya kapar zamita boy ros ni huria gabi madabu tu kesombongan rohani taida noaing gudang na sombong ala ni akka parbinotuan na ala ni akka halubian gabi kesombongan angkuh bicara tidak sopan bicara tidak lagi beretika ala adong idrohana talentana ala malo marmusi ala malo marede ala malo di salah satu gabi karunia gabi buidu itaida gabi mabain palasingan ne mabai dongan na gabi minder mabai dongan na gabi lemdo ido nama ralo dipatik ido nama ralo tu hatani debatan namangihu dia makadonga saha porsyam asa molo setemok kita bolhat hasadaw do hadamion di bagasan tuhani ima namang gobarhon gabi gobaran songon pamatang ni Kristusi lapatanna konido o jahata di bagasa Kristus do hita. Nama dok nang pemarasingasi kita alai kudus do derajata. Dang adong nahibat. Dang adong nalia. Dang adong nasangap. Lapatan na songon nataida di partikeno kebersamaan. Persamaan gender, persamaan nibau buru-buru,
persamaannya kana pukus amora, persamaannya kahak, persamaannya ka persikolaan nang dia ka ulaun-ulaun, tidak dipertikan ima akka perjuangan hak ajasi manusia nang asa dus unang adong be taida pelecehan unang adong be taida ima nakangani gabe mabain adong akka status na merendahkan alai di bagasa turputong molo nang idot tado hasadaun dot hadamioni di simara naing takas berengota unang adong be na menganggap dirina lebih tinggi, lebih hebat. Alai ikut dohonot tado dia may tapasanga maribata marhite akka karunia doho talenta na adong dihitan. Jala unang adong be holan lalap na pasari-sari tu dirina. Unang adong be na selalap egois ola mangida tu kepentingan na. Unang adong be na lalap na siu holan mamikiri kehebatan na. Unang adong be na merasa na malo nang unang adong be na menghancurkan akka perseorangan. Niko dohonot tano berhati-hatilah dengan segala kelebihan karena itu sering menyebabkan kita tergelincir kepada kesombongan yang menghancurkan. Alai naing ma gabi sada ojahatan. Ima didok di bagasan turputon. Saluhu narita diarahkan di bagasan Yesus Kristus. Bahasa ikut tu Yesus Kristus diarahu kasada todo hadamioni. Ima ala Yesus di bagasan haserepon ni roha. Ino benda seirok si Paulus rupani nang di Filipi songo parrohani Kristus ma parrohamuna. Lapatan na asa suding ulu tahun unang adok kita mangarajumi dirita. Gabi madabi kita nong tu kesembuhan. Alai berengot tama ima songo parrohani Yesus Kristus ido banenokon hasadau tado hadamiota di bagasa Yesus asek tu Yesus do dang boy di organisasi ni Portibio dang boy akka hola malo-malo ni Portibio dang boy ala ni kecanggihan ni Portibio ala ikut di bagasan Yesus do hadamion do hasadauni bahasa ala di bagasan Yesus do adok kaserepon ala hola Yesus do napatuduhon ima kerendahan hati di bagasan ibana do ima mampu tarida hadamion dang hadamion nasimu dang hasadaun nasimu dang hasadaun na bersyarat dang hadamion na bersyarat alai berengota do hadamion dohot hasadauni ima di bagasan serep ni roha basa ala songo parrohani Yesus Kristus ma parrohamuna ninna taida do parrohani Yesus di bagasan pakkobasion na songo ni mahita na jolo hita sipilibi guru na julu hita dang alani parsonato tai alai noeng di bagasan Yesus kita bertemu dengan Allah ketika kita mau dengan rendah hati. Kita mau disatukan, kita mau didamaikan karena kerendahan hati kita. Jala alanido di bagasan turpu taon ikut saluhu nama hita masih buan holong ni roham di bagasan dame do di bagasan ima serep ni roha asa tercipta hasadam dohot dame alanido masai menarik do di ayat 10 di do di bagasa kita asa takas dada bi akapai solat manang pangisuahamu akadongan sahara jam rapon akanabadia do jala dongan sabagas ni debatam namar lapata doi dang pay sorak behita manang pangisua alai nunga sada ima hita di bagasan Yesus Kristus na memiliki dia me dang be milik ni Portibio kita alai nunga donga saharajaan warga kerajaan Allah sude namar guar Kristen sude namar guar porsia di Yesus nunga gabi sada donga sahara jaun nabadia nangpe berbeda-beda gereja donga sabagas di bata ima sarupa hakna sarupa nang tanggung jawab sarupa nang di latar belakang sarupa nang sifat tu pauna lapatan na di si gabi sada mahita alai bain mak dia na dengan ala songon
Harajaun ni di bata, nang marsar hita dot di bata, dasorta ima dang pay solak beta. Alay nunga sada sadok kita di portibiom. Alania idok ujahata. Diujahan ima dasorta jaka panuri rangi, do jaka apostel. Terlumobi ma dasor ima batu parsuhi isemai Yesus Kristus. Ay Jesus do gabe batu parsuhi di hita. Asa fungsi ni batu parsuhi ima sa takas dui ima asa martomu sudi sadok na sa bagasi jalalam gadda. Asa marhiti parsuhi ima Jesus Kristus patuduhon mangolu hita nasada bagasada pamatang di bagasi isemai ima di patomu-tomu hita disusun bertumbuh gabe bagas nabadia di bagasan Tuhan ini. Asa marhiti ima dia makadongan taringo tu bagasan dia parhamaran giota sada hita di bagasan ima nakaningani di bagasan batu parsuhiing asa gabi parmiana ni di bata hita di bagasa toddi sudi naung di bagasan ibana miyama di bagasan toddi i dang adong pembeda-bedata ala nunga sada hita di bagasan Yesus Kristus atong dia makadong asaha porsya namar hamaranggi do hita di bagasan Tuhani di atas ucahan nyaka apostel panurirang nang gabe muruta di atas ni naung di padomu di bagasan Yesus Kristus batu parsuhi suhi atong dia makadongan naing mam takas jala ucahan ni terpukot tuita asa naung hala di bagasan Yesus jala hala naung di bagasan damen tapadaw magicang ni roha ikuis na manikaya kahasadaw do dami alay sudi mahita paserepon rohata sudi mahita patuduho pakkatayota nguluta pangalakota songon Kristus molonunga dapot songoni di bagasan ibanam lam tugu mahasadota danga dong bebigyot tabi akka parpurangon di gereja danga dong bebigyot ta parpurangon di bangso danga dong bebigyot ta di si akka kaguturo alay nunga besiko naking di bagas di dipata na marhamarang di hita di sadok portibio nasa nam macalo Jesus Kristus atong dia makaroon tayahima sada do hita di bagasan Jesus marhiti hasadaw hadamian di bagasan tuhatay. Amen. Martanya hita. Mauli ate matuhan diho ala di pasada ho kami Tuhan di padami ho kami holan di bagasan Jesus Kristus. Amen.